Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya, kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasso mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk, nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya, iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah.